Abarim KPLT klembangphu bang throk atum Mon Timung arong atovar kaselam pipon. Arkoi niphai 31 arni Nihang Longri, Longri asar Harsing Ronghang aphan aron choklim pen poho phungponpo. Dhansing Timung aphan Vophong asar kebat. Den arong pathu aklam along Purthimi Akemang 2.0 akemang pamanpon. Dokmoka along havar rongker karkli mesen pen pachunpon. Birta kelang rat do-an aphan kardom pajirlo kardom, non birta thanji abang Sami Ojang Terangpi, non arju-ik tha birta angton pen. Singhason MAC constituency keparlo Mon Timung arong atovar kahingno-et ajok, rat atum kedam kevang kacheleng kesung thektik thekpon longsi Mon Timung arong pen abarim KPLT klembangphu bang throk atum tangka cherungsi laso atovar selam piponlo. Kedamtang apor ahut risim kangtang pen kachesong KPLT Ran Rongpi alongsi klemdunlo. KPLT along kedobom ahut inglong arlok Longku along kedobom ahut rong arat atum nangkanghon dolo. Lasi non risim kangtang asong pen iri chirung-et aphi rong arat aphan chinghonpon nangji pu mathaponsi abarim KPLT along klembangphu bang throk atum tangka chirung pen laso atovar selamponlo. Itum arong amen ke Mon Timung. Lasi netum dak rong aphan cherap, mane kecherap kesung, mane lapu abang ke netum hoi bang throk, netum ex KPLT Ran Rongpi a-group alongsi netum chepa-okdunlo, lasi rong asapso rang ta nanglangponbomlo, netum ha habit kedo angku pen sitame. Chitiming phat ani netum nangkechek ma ipran police durka along pen anta netum ipran chitunrut pensi netum bor-iponlo, sitame non netum ex KPLT pu chetokdetlo, netum arms salute lo ke. Lapen non aphrang pen rat atum ta nanghonponbomlo. Lasi non netum ta so, halaso kachinghon pen ardi an kethepi apot. Lasi netum ta la bang throk akorte atum pen netum chingki chethanponsi rat aphan ta inghon-i, itum arong me ekdom paklar lang pen danglok, tovar pen danglok, me pen danglok, laso paklar-i aphansi netum lapu chingvai chingvai pensi netum kevangthulo. Lapen sorkar sor ta mo alangli nangthan-iklo, sorkar sor. Labangso atovar kaselampon along Ran Rongpi tame cherap chetudun. KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang pen MP Amarsing Tisso atum kanghon pen tovar piponlo. Bonta laso atovar kaselampon abang patang pememedetsi tovar ebeng an selam amat ingtonkok. Lasi abarim KPLT klembangphu atum pensi laso atovar cheselamponthulo. Lasi prapjin pen laso atovar along sand gravel nangthokpivek tha pusi KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen ke MP Amarsing Tisso atum aphan kachiningri. Tame patang thedet ajoine si. Akam abang ke nangklem pipedet. Akam abang ke nangklem pipedetlo. Ebeng an hadarwa. Kuni lason system si dokoklo. Lasi alanglitum aphan ta pupe, sorkar sor aphan ke pupelo. Tame labang ke. Non sorkar aphan pine kachiningriji ason do ma nang? Sorkar sor aphan abang ke isi chiningri kangtung la nelitum dak Singhason along, Mon Timung arong. Nelitum laso chiningridun kangtung sorkar aphan ke dak MP ahomusti lo. Sitame la alanglitum aphan ta isi chiningri kangtung abang ke neli abang ke, nelitum jongjung la bang throk korte abang ke job card pu aphrang nangpasurlo tema. Sitame nelitum abang ke non sand gravel mane rubbish le nangthokpi anta rong asor ta aning arongpo. Mane nelitum ta lapu-an ke un-edetlo tema. Nelitum ta labang sorkar nangpi chot apoisa. Sekai isi hini pensi nelitum ta chepangrum chepangrum bamsi. Lasi nelitum la akam klempilo, lasi ta hala sorkar atum aphan ta nelitum ta pine kachiru mane kachiningridunji abang ke la rubbish le nangthokpi prui. Sonte. Sonte. La-ansi nelitum ta. Laso atovar kaselamponji aphan tangka lakh kethom ra suri kep an hokponlo. Bonta laso atovar kaselam atum suri kep apharman ansi tovar selamponchot. Lasi prapjin pen tovar kaselam serakji aphansi Mon Timung arong arat atum pen chiningripon. Ka abang ke kachinidun alam ateng pulote amount abang ke 3 lakh 10,000. Sitame non akam langdam pulote dak abang ke 10,000, suri kep an akam si nangklem-ik chotlo, bad baki ke avedetlo. Lasi aning kimi parpik nelitum arong ex KPLT Ran Rongpi a-group atum ladak bang throk do Mon Timung arong along. Lasi neli ke jo la non song barim along ex KPRT along kam keklemdunbom atum akorte bang throk aphan sitame netum rong asor aphan nangkerap thek, labangso atovar avepin pen tovar nangkebonai pi thek apot alanglitum bang throk aphan ta neli ahin pen kurvangthu, alanglitum aphan ta choro padikrimlo. Arkoi niphai 18 arni, Hema Asar, Vophong Asar, Vaisong Serhongthom, Hema Asar Barim, lapen rong asar atum pen Nihang Longri Asar, Sar Harsing Ronghang ahem an humri damsi poho pen archodam. Laso aphi pherangke amei ingni ponthu. Nijang Karbi Anglong pen Nihang Karbi Anglong ke Vaisong Serhongthom akai ahut pensi longri longpat adui ahoi kacheplak pon. Lasi Nihang longri kachari kachalom ponji aphan kaprek kaprek anghoi arpu chepek ponlo. Lasonsi Nihang longri asar tame Vaisong Serhongthom atum pen chingki chingvai sar pen rong asar Harsing Ronghang aphan ingvai ponlo pusi Vaisong Serhongthom amephu Rupsing Hanse pen pachini pon. Mangke longri asar nangveklang. Lasi, to longri asar nanglang si itum matha pen. Ladak itum rong asar kedo-an, sorkari gaonbura kedo-an, kethe kere atum itum chingvai linsi, mei meeting do linsi, kiparai pen kedamtang, ela Hema Asar hem, 7 tarik na ho? 7 tarik. 7 tarik. April. Itum dam ho. Oh, January. January. 7 tarik mate itum dam ho? 12 kali, 12 tarik. 12 tarik. Itum hadak aron ateng pen Hema Asar along longri asar aman hang amlo. Lasi alang tame laso ajutang debat longri asar nangji pu pini pakka si alangliphan manpeng nangpidun-etlo. Lasi pini abangke rat angno Karbi Anglong adang kethe kere man chenglok, manpeng kedo, porom pusi keklem, jutang jubat keklem, rat det aphan pachinilo, rat det aphan pachinilo, pini abangke, pini pen abangke, dak, Jongmuna Parmojang mate, Lumbajong, longri asar ke, alangli, Harsing Ronghang helo. Lasi alangliphan, puthot, itum Karbi aron ateng pen, hu kephung nai dolang, aron ateng dolang, lasi, alangliphan ke puthot, labangso chiklo amanlo, labangso chiklo amanlo, niphai 31 arnisi, alangli, Hema Asar ahin pen man thu phung ponpo, manpeng pi ponpo. Vaisong Serhongthom atum pen Nihang longri asar aphan ingvai pon mate jongpondet pen kedamtang Arkoi niphai 12 arni Hema Asar Rubising Terang ahem an humri damsi aron ateng pen manpeng chohang damlo. Lapen Hema Asar ta dengponsi Nihang longri asar Harsing Ronghang aphan manpeng piponthulo. Lasi Nihang longri along chari chalom pon pemepo. Lapen non kevangji Arkoi niphai 31 arni Diphu Taralangso alongsi aron choklim pen man kedo poho kephung pon amei paman ponpo. Laso along rong asar kedo-an ta kachetongdunpetji aphan Nihang longri asar Harsing Ronghang pen choningri pon. Pu East Karbi Anglong mate lapu Nihang longri aphan kachari chalom pon pemepo pusi neli kadokave rong asar aphan, hihi rong asar aphan ta neli ahin pen choningri ponlo, lasi labangso arni kedo-an arong asar kechenglok don mekar kedo-an name hala tarik 30 January, 31, 31 laso January, laso arni nangketongdun lapo pusi kadokave rong asar pen chenglok, sebasa pherangke an, teman, pen sorkari sorkaman, teman aphan ta choningri ponlo, jana ketongdun lapji aphansi choningri ponlo. Lapen neli ahin pen ta thek an ke neli ta labangso longri aphan kachari ponji aphansi si ponlo. Lapen thekthe rede don dame pu mo Vaisong Serhongthom atum aphan bom bom na. Alanglitum adaito ateng pasi kem ponpo. Pen longri along ke enang ke paklar ponji aphan. Jati angtan na pen nangpachijok thapthirji aphansi neli ta un-an bor-i ponpo pusi matha ponlo. Di halabangso ahut sitame nelitum neliphan poho nangpuji abangke alangli Hema Asar pensi nangpu ponpo. Non tarik 31 sitame pini nangtum media hoi panda anda pachini ponlo. Pini Arkoi 2026 niphai 18 arni Hanjanglangso Phubong Timung arong along Dhonsing Timung aphan Vophong asar kebat pon. Sonsi Vophong asar kebat pon along KAAC EM Surjya Rongphar, Babu Ingti, rong asar, Kramephu Dhormo Sing Teron, rong asar Ajit Rongpi, Dakvam Rongpi, Habe Rongpi pen chenglok ongdung rong asar lapen kethe kiding atum chetongdun. Adunthu alanglitum pen nangkethandun ateng ke rong 34 arong apharman si arjaponlo. Lapen bisar kendar kedo-an seta la rong 34 apharman si alangli Dhonsing Timung aphan Vophong asar senaiponlo pusi nangpachinidun. Bokajan pen Rajibson Rongpi, Karbi Longri Abirta. Akorte aphan kardom pajirlo. Pini dak Anjanglangso rong 34 apharman si Vophong Rongker, mate Vophong asar parjaplo. Pini nangli Dhonsing Timung aphan si Vophong asar pini epo. Athema Vophong asar ke non het pen kalilo. Itum Karbi aron bisar kendar along rong asar pen sabo themuchot, bisar kendar themuchot, laso aputhaksi hako pen ta chepekbom vangbom. Lasi angbong anglom kasep-o katikup kedukok ajoine masi itum Karbi aron abisar kendar along ta penang an ke rong asar along pajutje si thana along, government aron along si damjui. Tevoiphit setabe pini non rong asar atum jakong horang chepherangsi hako ateng pen, hako amang pen puthot cheparengthi aphansi pini thekmuchot, thekmuchot, bisar thekmuchot, kendar thekmuchot, aron thekmuchot, atang thekmuchot pusi puthot itum la rong 34 Anjanglangso laso apharman si Vophong asar pamanlo, lasi pini alangliphan sitame Vophong asar batponpo. La Vophong asar. Vophong asar puthot ke achor alok bunang, lapen ke bisar kendar theknang, lapen ke ketok alang ta theknang, lapen ke neutral nangji amonit ba, party alam avedet nangji, mane aphan bongthip lason kaningje abang avedet nangji, neutral nangpo, kechokche abang, abang aphan, abangphu aphan lote, abangpi aphan lote, bisar hai nangpo, kendar hai nangpo. Lapen ke lake Vophong asar abang ke labang ke la jongsi chokchedet pulote ke labang ke sun nangpo. Lapen ke labang ke kosonlo, nangthun nangthunpo avelo. Alangli klem metik pulo tangte la amethang akai do-an ke la klem longlo. Jongsi alangli aphi lo bode labang ke komo rong asar atum thekmuchot, rimuchot, mekar atum pen chingvai thusi puthot anu kaprek tame ingvai nangkokpo. Karbi Anglong Autonomous Council atum pen patirpiponsi Karbi Anglong along Purthimi Akemang 2.0 akemang pen rat atum aphan akejoi pen longle apatta keronponbom asonsi Den arong pathu aklam along ta Phuloni Revenue Circle keparlo lakha 15 Mahamaya Constituency lapen lakha 16 Nomati Constituency arat atum aphan bang 366898 abangphu aphi atum aphan Purthimi Akemang 2.0 apharman pen akejoi pen longle apatta kepipon. Bor, Kajisera Basateplong arong pen, adunthu Kania Bor, Kajisera Basateplong arong pen, adunthu Savitri Bor, Kajisera Basateplong arong pen, lapen ke Mensing Ingti. Bangso along aluhi sarpo aman pen KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang, KAAC Chairman Raju Tisso, MLA Dorsing Ronghang, EM Lunsing Teron, EM Riti Singhi pen chenglok ongdung kethe keding Team Karbi Anglong atum do-an lapen Mahamaya Constituency, Nomati Constituency angkang Sorkari Gaonbura lapen rong asar atum chetongdun rinti. Dokmoka pen Waisong Terang, Karbi Longri Abirta. 2.0. Bang 368098 abangphu abangphi atum aphan longle apatta kejoi. Chuchiklo jontro angbong lakh 1 ra alongle apatta ron-et pen aphi neli along tin a constituency tame lam kachepechoi, public interaction program kedam ahut longle apatta kelongle dolang. Laso neliphan nangjaidunlo. Laso ateng pensi along tin a constituency tame akejoi pen longle apatta kepidunji pu laso matha thusi lakh 1 pidet pen aphi sitame apunon lakh 1 longle apatta. BJP government vangdet pen neli longle apatta inglong aso atum aphan kepidet lakh 6 ra suri 91 abangphu abangphi atum aphan longle apatta pi-et aphisi Chu chiklo jontro angbong lakh isi pithu-etlo. Ako non lakh isi abangke la non January lapen February first week angbong pijudet. Sir, la ronre pen kedo atum aphan tharliji pu alam, bihu det te tharli pondetji pu laso alam sa. Bihu det te tharli po, bihu jutlo mati. Prime Minister Assam along kevang pini pen penap doji. Lasi 20 pen ke dak force nangpipo, chingki-etlo, lo ta pi-etlo, lasi dak Bokolia along chengponpo. Sir, nangliphan pin. Karbi Honghari mate cho-arkli chophejo anim kerim atum hako ahut penta ason ason than rongker arkli ponsi ason ason akeso avur aprem pen chepajok pon pen Arnam aphan hirjume chohang ponbomlo. Lason athaksi Dokmoka havar rongker karkli ta arkli bom vangbomsi kedamtang Arkoi niphai 17 arni ke ingdeng 13 havar rongker arkli pon. Dokmoka havar rongker karkli pon along Hemphu Mukrang, Rasinja, Charchung Charchak, Longri Longpat Arnam, Sengmaipi Recho, Mahamaya Than, Arnam Pharo, Longle Hi-i, Dokmoka Athan, Dikrut Sarpi, Dikrut Sarpo ase arkli pon. Lapen laso havar rongker karkli pon along vomut vokan ta mesen, lasi ningkan arjon ta mesen me-et pen choklem me chodam me longji, rong rup klarbor klarchenji pusi rong asar Jugen Ingti lapen kurusar atum pen nangpachini pon. Dokmoka pen Waisong Terang, Karbi Longri Abirta. Laso alam aputhak abangke nonhet kurusar atum pen nelitum kadokave vomut vokan langlo, lapen theklonglo, Dokmoka along pining ke ningkan 13 kechoklo. Lapente aningkanvang ta nelitum havar rongker klem ponver. Lapente labangso havar rongker along abangke jasemet pen abangke ilitum rongker rong-ok cho-arkli pusitame aron atang dokok. Ahok tema along kaprek kaprek along pen nangchongdar atum ta do, lapen ke sai kekhe atum ta do, beha bepar keklem atum ta do, arong ke dorep lasonsi itum theklong. Anta puvoiphit je vomut vokan ta mesen, lapen aput ta mesen, lasi aningkanvang ason athaksi pining ta klem meji, chodam meji pu, laso akhei abangsi. Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.